thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, gangpi lhanga gulpi kidang thusim ihin sei diu ahi. Masang lai hin thinglhang kho khat in 100 vel chenna kho ana umin, mi tamna kho ahi jeh chun sun le jan ti umlouvin khosung chu achoh jing jeng jin. Akho haosapu jong akipah lheh in, ajeh chu hiche khosunga chun pasal hangsan ana tamin, thalkap them, thangkam them, natoh hat kisonpi um tahtah akisepdoh in, nungah ho jong hitichun sun le lom akonun nikhat le khat louvin akonun. Hitichun niseh in lou natohna akhel leuvin hinla hiche khosung hi thinglhang gamgil tah a um ahin khopi toh akigamlhat jeh chun, kihoumat tona, kijahmat tona ahahsa lheh jeng jin. Akho kinaipi pen u jong nikhat lam kijotna nilhah lang le kilhung ji ahin. Hijeh chun numei chapang ho kailhang mun in koiman ana sol ji pon. Nikhat hi mipa phabep hi kailhang muna che dingin janin akigong un. Amahon bu akihon un, buchun ima jouse akigot tup un. Kigo chaisan jan akicholdo uvin hiche jan hin mipa khat hi amang asen. Aman amangin gulpi khat hi lampi pamin amun. Hichun aman jong mol khat alan jep lih ding agon ajep jengin ahile hiche gul ajep laitah a chun, kidang tah in gulpi chu naosen kap bangin ahung kapdoh tan. Hiche phat chun ama jong akicha behseh in ajamin, anung chu gulpi len alen, thum le li hin ahin delin, ama jong akichat behseh jeh chun apengin ahile ahung khangdoh tan. Hichun ama jong jan imu thei talouvin akigel khovah lo tan. Ajingin aman jong amang chu tehse khat komin aseijin ahile tehsepu chun namang aphapoi. Tuni potdoh hih in, in khel hih in tin aseipeh tan. Hiche phat chun aman jong aloi ho akilhonpi ding ho chu aseipeh in ama chelou dingin aum tan. Hinla mihem thi ding nikho chu kipel theilou dan hintin, chomkhat jou hin achanu kining louvin ahung dammon. Aman jong achanu dammo apohnat val jeh chun, lou le ai lah ding atin aloi ho nung chu adel kit tan. Hitichun ulsa long pumin alhaijin mun gamlha tah aphah jou nung hin, aloi ho chu gangpi lhangin ana kicholun gangpi phung noijin an aneh pet u agasudoh in. Hichun aman jong abuchun kipoh chu aladoh in bu anen. Achanu dammo thu le lou le ai la dinga ache kit dan ho thu chu aseijin. Bu hi nachangna a achun jiuva plastic a akipoh jiu ahin. Aman jong an aneh chai phat chun buchun chu aga paimangin ahile vangset umtah ahin. Gul kidang tah khat nomtah imu hi asep khan. Hitobang gul chu thinglhang gama cheng ahi vanga chu ana mu khah lou ahin. Hichun gul chun chuh ding ahin gon. Alangkhat a mipa jong chun gul ham gin, ahusa gin ajah phat chun akihei loijin atenggol chun gul chu ajep lih tan. Hiche ho pet hin amang phatlou dan le tehsepun in khel hih in tia ana hilna ho chu amapan vang ana hepha himhim tapon. Hiche gul atha jou toh kitoh chun aumnau mun kah sese chu huipi hattah in ahung nungin, hitichun hetman louvin go ahung ju tan. Amaho jong nung che ding a gamlhat tah jeh chun, apo akimat un kailhang lam adel thouvin. Hitichun huipi le gopi jong chun amaho chu ahin del phei peh un. Hinla lhang khat ahung galkai phat uva chun huipi le gopi chu khatvei jin athip chet tan. Amaho jong ajingin ahung kileuvin choltah in in lang ahin jon un. Hitichun kihoulim pumin ol ol in ahung un ahile ahetlou kah uva chun, hiche gul athanau lhang chu ahung lhung un. Hiche lhang ahin phah uva chun gal a pat hin huipi le gopi kinung gin chu ahin ja kit un. Hiche pettah hin aloi ho mi khat chun jan a amang ahin geldoh tan. Hichepa mang chun gollhang pasal mi thum ahung uvin, hichepa kom chun hitin ahung seijun, nangho lah a mi khat in kalhang sung uva haosapu chanu eithapeh un. Kahaosapu alunghang lheh jengin ahi. Nahing hoilou diu ahi. Ajeh chu achanu chu lhathah le jinei ding ahitai tin ahung seijin. Hinlah aman amang chu jingkah ahung hi phat a ageldoh lou ahitan. Hiche pettah chun aman jong tahmel a tol atha lou vang uva chun, mit a mu theilou te chanu khat aloi ngaitah khat in hetkhel jeh a atha ahi chu ahin geldoh tan. Seipeh ding lah aki-oi jep pon, seilou ding lah akichan. Hitichun lunggim tah in amo um den jeng tan. Gangpi phung bu anehnau ahin phah uva chun, phulou helouvin huipi le gopi chu ahung hat cheh cheh in, hiche chungchon a chun akimvel lah uva chun mi pen gin, mi ham gin akija tan. Aumdan chu mit a mu theilou te chun hiche gangpi phunga chu ana chan dan u ahin. Hichun amaho jong akicha behseh uvin ahung mo jam jeng un ahile aloipau gulthatpa chu ahung jamnan akisep lhun. Hitichun hetman louvin akama konin chilphon akinot in, amit kang alehdoh in tol a chun alol akisip in akisai den tan. Hichun aloiho jong akicha behseh un aloipau don talou chun thi jam in ahung jam un. Hai jong hai theilou, pao jong pao theilouvin nah nah in khosung aga lhung un. Thil umdan khosung miten ahet phat uva chun athangtom thei lheh jeng uvin. Hitobang thil deiumlou thu khosunga ahung kithan phat chun, khosunga pasal jousen hem le thal akichoi un. Agolpau toset tohna lam, gangpi lhang lam chu adel un. Hinlah mun aga lhun uva chun mipa chu ana um kit tapon. Hichun amahon jong mei atih un akitom loi, akisen loi, lunghan mana meipum kap loi aumin. Hitichun akomvel lah chu ahol leuvin iti ahol vang uvin koima husa gin jeng jong akija doh pon. Sotthim jou hin alah uva pasal khat hi junthan gangpi phung kom lah chun aga chen ahile nang lah ho chu ol ol in achat chat jengin. Hichun aman jong anai phei jin ahile ima amu kit pon. Hung kinungle ding tia hung kinung hei chet le amasang chet a chun mi khat ana kijamin. Hichun ama jong akingin akichat behseh jeh chun apeng jah jengin ahile khomite chun ahin del phei jun. Amun aga lhun uva chun avet leu amihol pau, koidang hilou agolpau chu ana hitan. Hiche phat chun amahon jong thilong chu ahin kipoh un khanglui ho ginchat dan a thiseh a thi ho, toset jeh a thi ho lhanmol le invel a vui aphat lou jeh chun, gamning khat ahin alhadoh uvin khosung jong polut talou chun vuidohna ana nei jun. Hiche jouva kipat chun khosung in lha alangin, hinla sun le ima ati ji pon. Nilhah jan ahung lhun popo le thil ajat jat, husa gin le ham gin kidang tahtah akija jin. Abang kom le mihem ka gin akijan. Abang kom le naosen ka gin, abang le uicha le gamsa dang dang ho ham gin le ka gin akijan. Masanga sun le jana mihemte husa gin kijahna lungmon umna kho chu tun vang angui lha jeng tan, gim jong agim nei lheh jeng tan. Chubang chun jan ahi popo le koima avahdoh ngam aum ji tapon. Kholai leng jong aum tapon, nungah gollhang kihelna thei jong ahi tapon. Khosung mite chun hiche mipa lha hi dia aginchat u ahin. Phatchal banga akhohset cheh cheh phat chun, nikhat hi khosung miten kihouna anei jun. Khomite umkhomna dingin in lentah khat asauvin nilhah jan seh le aumkhom jiuvin hinlah aphachom deh tapon. Abang le hiche mi ka gin chu ahung nai cheh cheh jin. Khosung mite adeh a numei chapang ho chu kichat val jeh a thi deh deh jong aum jin. Jan khat hitia mi ka gin ajah jing lai uva hin, chapang khat hin kot ahongin pamlang chun achen. Hiche chapangpa chun ipi ham khat aga seijin ahile apettah chun, hiche mi ka ogin chu athip mang del jengin, nidang le jan khovah vah a alhep jiu chu. Hiche ni chapangpa thusei jouva kipat chun ima akija tapon. Hitichun athip mang del tan. Hiche phat chun khomite jong akipah val un chapangpa kom chun pam lama chu ipi naga sei ham tin adong sau sau un. Hinla chapangpa chun kaseidoh le kathi ding ahi atin koima komin asei pon. Husa gin ho chu avelin akija kit tapon, hijeh chun niseh in chapangpa chun ipi asei ham, ipi thu mong mong ham tin khosung miten adong jing un. Aman jong akhop man chun nikhat hi seidoh ding atin ahile asei got laitah ahin, hui ahung nungin hiche hui chun thingbah khat amut bongin, hiche thingbah chun chapangpa le thudong ho sese chu ana jep lih tan. Hiche nia kipat chun khosunga husa gin ho chu iti bei ham, chapangpa chun ipi asei ham koiman anung thu ahe tapon. Hitichun mihemte hetdoh joulou thusim kidang khat in ahung kisei jing jeng tan ahi. Thusim akichai tai.